Kendi sarmançıklarımızla. Şimdi bakacağımız nasıl resimler kim yapacak öyle mi? Kızım başını göster armancık. Ben narat yapacağım. Sen narat yapacaksın? Sana mısın? Elmazcığın böyle bakınız. Ne bunda yazay tohtu elmazcık gösterir. Balalarga şiirler, em halimler, ne resimleri boyalamak için öyle kızım? Ne? Sende bunda yazılmış tohtu bakalım. Арманчик, улегазым? Хатиджи я пачах, нарад, улегазым? Нарад, мана дульбер язяши, хазым? Дульбер, меселя, нарад хайсы тусти ола, хазым? Ешель! Ешель, догру. Ешель, я ойынжахлары хайсы тусти сен я пачан? Ренкли. Ренкли, улегазым? Мен нести эпси бас. Ренкли, ренкли я пачан, улегазым? Мында ким бар ресимде, хана бахах? Тавшан джек бар хатиджиде? Мышыжық арслан оғалипа, мұна ғалипа бұ арслан, сычанжық, оғланжық, мұна бұнда қардан баба бар, елдізжықлар, ерші, дүлбер яп, яшы? А бұ, ем бабабан келдіз. Елдіз, қана бақақ, кем ресім дүлбер олжақ? Назлы есе, не бұжақ қызым, орнек өле қызым, не зай бұ орнекні насыл ренклернен бойыла арсын кей? Назлы есе бұ орнекні тұрышы жақ яқма, айнен өле қызым? Гузел япмыз, сон бабаны за көстеречеміз. Ким ен дүлбер япты. Элмазжықта бұнда не? Қызым дүл бақайық. Тоқ, элмазжық, дүлбер. Сен ешіл фесчық еппайсын, өле? Анадым. Бірдаха, хана біз мұнда оқуяйық, не езай бұнда? Қоқла шырдың ады. Элмазжықның қоқла жығы, Санкеоның қыз жығы. Көрмейм? Ақшам саба ағламай, шалыны өзу бағламай. Янақлары ал керас, бұрыну панти біраз. Томалақтыр, томпачтыр, қоқла она қуғанштыр. Ана себе өле қызым кенді қоқла жағыны, өз қоқла жағыны. Бұнда тержімесі де бар. Бақыңыз, не қадар гүзел бұл, бөле меджмуалар. Баладан да баба барчан. Бұл гугу, гугу мұна дейлі. Бұл қызым, гугу. Бұл қоқла не демек? Кукла. Янаджықлары шоке демек. Панти. Панти бұрынчук деді. Кур носы екен демек. Бұрын нос. Тоқты есен, Элмазжығым, юзну не ешіл япасын? Фесіні ешіл япын енді. Сен юзну не ешіл сесін япмай? Йо, қызым. Йо. Ақанда сен көрдің қоқлан юзу ешіл олғанына? Башқа түсінен. О, білмейді аны. Стесін оны антерджігіні япайық, ешіл. Абу тусынен керек басынын япма. Абу тусынен керек оның япма не алмадық өле? Селгич алмадық, назлы? Селгич не еп? Элмазжығымда ялыныш япты оны селмек үшін. Элмазжық қана яп. Янтерджығыны насы сен түсте оны япачан, қызым. Біз Элмазжығынен бақайық. Мүлкін бірденесін антерджығыны япма қырмызы іздесен, қызым. Қырмызы түсі беспек севеміз өле, қызым? Қырмызы. Қырмызы фесчығы. Бірсін олсын істесен ешіл фесчығы, ешіл антерджығы. Қызым, насы беллесін? А бірсінің гүлгүлі өле, қызым. Ол маза гүлгүлі япарық антерджығыны, гүлгүлі фесінді япарық. Қан Элмазжық яп? Бақыңыз Элмазжық мас. Севей. Шиыры да пек гүзел өле, қызым? Тоқта еді, окетіш, деде бүліп күт, адады кәбетадыш, әсәбесірей. Құлытыш, сағылтыш, айта бөбесе, көзайдым, айдым ұшыл, де көзей сұрсе. Маша, бұй Элмазжығын ән сирен шер жағышын. Қызым, сен оның әліне әнді яптың күлгүл өлі? Назыл кетір бізде Сергейч, біз ұнұттық. Анда қалемдерінің ішіне Сергейч еқті, қызым. Мен сен ресім дүл бері ұлсын, ұлмаз жоқ. Антерджығыны, бақыңыз, қызым. Бақ, Элмазжық, мен саң көстерейін, бақ. Мұна оның антерджығы өле, қызым. Бұндан шықмая олмай. Бақ, бөле керек епмай, бақ, бақ, бақ. Мен бедем. Мұна бақ, бұл тарафы олмай шықмая. Аға, бақ мұна. А сен оның әлжігіні не үшін яптың қырмызы? Мана оның еніні қырмызы япмай керек. Мана оның ені бар бұнда, көрді? Дүлбер олсын ресім, чүнке балачықлар бақайлар.
Илмазик бізде гүлгүлі реңгіні бек севе өлі қызым. Мұна бақ бұрай жас олайжақ, сон бұнда. Мен сына көсерейім, еліні япма, яшы, бұ анасын Илмазикын әлі. Еліні япма башқа түсті, яшы. Табырке біз Илмазикын жердің шынды қойжақ. Илмазик япсын, біз оқойжамыз өлі. Илмазикының қоқладығы, Самкеонын қызчығы, ақшам саба ағыламай, шалыны өзі бағыламай. Янақлары ал керас, бұрыны панти біраз. Томалақтыр, томпачтыр. Қоқла, она қуванчтыр. Бұйырыныз, сақ олыңыз, айтамыз бізле. Көз айдын, айдын ұлсын, не гүзел сөзлер. Шынды Илмазик. Ана, бастыресің балачықлар, насын Хатидже? Хана Хатидже насы япты? Хатидже портакал. Хатидже портакал япты, енді балачығын юзну. Мүшді ұманы не? Сен сезін оның портакал ұлсын оның юзу, өле қызым? Сенің юзым мұры. Яқшы, портакал дегіл, мен белесем болет үсте керек еп мамының Хатидже. Яқшы олсын портакал, Хатидженің балалары олайжақ портакал балачықлары. Назлы не яптесел, хана бензи, бензи, машала. Девам әтіңіз қызым, девам әт. Дүлбер олсын өле қызым? Е. Хатидже сенпек дүлбер япасын? Гөзлері сен тоже. Гөзлері керек әді не тоже өле? Насын сен айта, әлханы кепі. Хвар чорка. Көзлеріні мүлкін әді мен сен айтма ақара, еді қаберенге қызым. Қызым, сен антерджігіні яп оның, гүлгүлі антерджігіні қана яп, дүлбер олсын гүлгүлі антерджігі. Қана Илмазик? Илмазикын шығырып, Илмазикын әресімі пек дүлбер ола, машы. Мұны көрдіңіз, нөсін әресімі япты? Шын көстерлерім. Илмазика, енді оның антерджігінің күлгүлі яптық. Янасын антерджігіні нас түсте епі? Қана башқа түсі құлан? Бөлі. Бан башқа түстілер олсын, өле қызым? Қайсы түсте құлан әжамыз анасын? Кок. Кок олсын, яқшы олсын кок. Яфесі нас түсте оның олайжақ? Яқшы, сен баштың ойнен яп? Кок яп баштың. Дүлбер япыңыз ресімлері, чүнкі бұ арманчық мечмуалары дүлбер олсын әрші. Хатидже, сен қызым не яптың? Хатидже, Алидан япай? Юзлі. Портакал юзлі балачық. Назлы есе дүлбер япай, машылы. Йо, Хатидже да бізде дүлбер бай. Қызым әрші портакал олмасын ама қызым. Яша, қызым, қана нараты яп ешіл, а бұл байрачықлары яп әртүр түсте сары, қырмызы, мави, өлі қызым? Да байрачықлар ма? Қызым, олды башқа реңкілері кеченді, қызым? Портакал япасын яғын. Нас ен дүлбер яптың, тоқтан, Илмазик, бақ, нас дүлбер яптың. Аха, маш, аха, қызым, доғыру яптың, Илмазик. Қана сен әлжігін алым, мен көрмейм, қызым. Маша, ой-ой-ой, дұр, бек чықма мұнда, бұнда чықма. Дұр, ерімес ем сіна тикаранчық? Тикаранчық. Тикаранчық сел оны? Дұрбер осы қызым. Дұрбер бізім қырмызда тарқыз шықланымыз, дұрбер олмай керек өле қызым. Олды, олды қызым. Дан, тепесіне де яп мави, енділеріне яп мави. Только не енділерің. Дан, дан, теже яп, Хатидже елма, сенден теже ресім епай. Назылың ресімін біраз ағыр жауын, күчі көрінеклер өле қызым? Бе чоқ түсілер қоланмай керек өле қызым? Шынды сен меселі не ресін епасын, қызым, не ресін? Ешіл епрачығы. Бірісі мави, бірісі ешіл епрачығы өле қызым? Илы да қызы. Мен сары алачам. Пек бөлпер. Хана көсер назы бақайым дұр көзір. Өзел, бұл қырмызы. Хана мені сыны ярдыметейім. Сен де яп, мен де япайым. Хана мен де ярдыметейім дұр. Ана, сен ярдыметерсе, а бұл мұй япма. Бұл, білесім, бұл біраз тайғақ, оншын біраз ағыр япма, анадым мен. Хатидже, сен қызым? Хана сенің. Сен Алидан құрып, балачығының юзну портакал яптың олды. Башқа сен бүші япмадың, Хатидже.
Ана, я бах. Элмаз, я нечен сен мында башка ринг башларыны куланмай, кызым? Сенин ешил олсын энди онуну. Белки эпсини мави епа, кызым, мави антерджик, юзнасын. Юса оно көлмегі ешил олажаксын де. Көлмегі олажаклы. Кызым, яхшы олмаса, яхшы дүп бер еп, кызым. Мүлкін мен абу гүлгүлюдан сонна жас еппайым, кызым? Бах, а сейсін, сейсен онун мұна... Қызжығын абы күлгілі олды үстіндегі антерін өлі қызым. Ишіні қырмызы епайық істейсің қызым? Хана еп қырмызы ішіні? Дүлбер еп, Элмаз жық, өкіреніз дүлбер еп маға қызым. Ку-ку! Хана бесен еп қырмызы мұна бұнда, доғыру Элмаз жық. Бақ, мұна бұнда да антері оны доғыру, қызым. Бұды оның антері жегі, мұна дебі антерін, қырмызы олсын, яқасы антерін, ер-ер дүлбер олсын. Мен білесем, қана Хатидже не апайсын, қызым? Ана. Хатидже башлады. Маңа керек білет олсын. Қызым, ям башқа тұсын ершін. Мұн көресін, оң үшін деп тұс Хатиджеде. Башқа тұсын ауы яп. Девам әт, қызым. Сары, месіле қырмызы мұна, қырмызы девам әт. Эбета, бұны керек фломастернен доғыру сен айтын. Қызым баға брасына да сон баға, біле дүлбер, ренкілі-ренкілі, машалы. Арман жағым, бойламақ үшін пек дүлбер орнеклер олар верейлер. Юр баға, юр. Хана, Элмаз жағы не еді? Хана, Элмаз жағы, қоқылай жағынан тері қырмызы доғыру. Хана дебіне де яп қырмызы, құшағы да қырмызы яқшы олсын. Элмазжик, я мүлкін гугуму мен епайым, гугумну. Яш. Оны нас түсті епай, қызым? Гугум нас түсті ола? Гугум бақырдан ола, оле? Мед, медны. Мед бізде хаверенгелі қырмызы түсті ола, оле, қызым? Оле епайым мен, қызым, сана ярметейім. Мүлкін? Мүлкін, қызым, дүлбер олсын сен ресімін мен ярметейім. А мен бұны епайымда. Сен оны фесіні епарсын сен. Мен гугумну құру епіжем. Балачықлар, сіз білесіңіз, бұ әлетін ады гугум. Мен білем. Гугумын ішінде әвелден су ташыған әділер, ташыр әділер. Гугу. Еді қыздыра әділер, месіле. Мен қордым ташырды су. Бұрда қач, сен еп-еп, байрачықлары еп-епсіні фархылы-фархылы түсте, Хатидже. Қызым, дан ренкілі олсын сен ресімі, байрачықлар. Қызым, әбет сен ресім жығын күчі көншін сен ағыржа? Элмаз жығын тікан бала банжа ресімі? Мұна тікан құ. Менің бұнда пек жоқ. Назыл, сен бүйік чес, но үншін сенің тікан ағыржа ресімін, ама? Мұна тікан құ. Біз жоғын, сен пек дұрбер. Алырық фламастері, сон даны біле. Гүзел ренклер олар, өле қызым? Басқа специалный фломастер керек, ато әбілі бұқаты сұйлар. Гүзел сұйларына алырық, яш. Доғыр оң балачықлар, сіз білесіңіз, халемлер да, фломастерлер да бар. Ер түрлі. Бар, ерама сұйлар бар, гүзел сұйлар. Яқшы, біз тұршыр, халма гүзел сұйлар. Бар, ерама сұйлар. Гүгімні яптық енді. Тоқты, сен нересін яп Қызым, енесен бұны яшыл яптың, соң мави яптың, әнді қырмызы башланы епма. Оның антері мави дедік анасының, Элмаз жығын. Бұ анасы дегіл Элмаз жығын. Бұ Элмаз жығын, бұды оның қоқыласы. Қана, не үшін сен башланың қырмызы епма? Бұ қыз жығын антеріні яптық, қырмызы яптық. Қана, бұны сілейік, дүлбер мави олмай керек. Қана, сіл, дүлбер яп, есімі. Хатидже, сен не яптың, қызым? Сен үшін епайсын, мави тавшанчық. Девам әді, девам әді, қызым, тоқтама, девам әді. Я бұнда бала бағамын. Назыл, дүлбер, назыл, машылы. Хана көсер, қызым. Дүлбер орнекі, машылы. Хаверенге біязен ауыр. Назыл, сен баштан орнеклеріні еп, сон, қызым. Хатидже, мүлкін мен сіні ярдметейім, байрачықлары тез епай, ақ әрт үрдісте. Яқшы, яп өлесе. Тежі яп, қызым. Хана, яп, сілден? Бұны сімей оқ. Сілен мей оқса, тоқты шымей ярдметей. Элмаджи, хана, месе ярдметейім мави не епма, қызым. Хана, мави. Кеттен құзы. Қырмызы, есен бұна мави чоқ яптың, қызым. Мана қырмызы антержек. Бақ, бөле керек тұршым, бағы бөле. Нақтар. Мұне
Бір ерде чоқ япсан, бөле. Ойу мави дүлбер ол, біле бұзым ба? Сен өзің өзің? Мави пек яраш тілмаз жаға, ма сен япыз. Хатиджи, ілмаз жақ, юзну бойлама мави қызым? Юзну япма мави қыз жағым? Яқшы, сен енді абы енні да яп мави, енні. Бұрасын сілейік. Доғыру. Енді бұнда да яп мави. Құсы сен енді болды тұл. Сен дан яп, дан яп, дан ренгі. Сары чешегіні яп енді сон. Мен яқылашырым дүлбер көрмейдегі сары балған чешегіне. Жым мен әлмаз жығын. Қызым, сен оны бойлайынан қадар мұлкын мен абуының қырмыз әнтер жығыны япайым, дан тіканы дан дүлбер осын. Қызым, яшы дүлбер осын мен істеймін, әлмаз жығын қолқыла жағы да яшы. Көрдіңіз, біз сен екі қалемнен бойлаймыз, бе қызым? Өле ешті, мен әлмаз жыға ярдым етем, өле қызым? Оны қоқыла жығын қырмызы, антер жығын. Әлмаз жығын әсе мави, өле қызым? Е. Әлмаз жығы бізде мави. Анхана әлмаз жығы бақ бізде. Әлмаз жығы, мана бақ қызым, мана бақ. Әлмаз жығы бізде мави көзім. Тілде бұйы көч. Ана тілге ұрметініз ексілмесін еч. Бұйырыныз, сақ олыныз. Айтамыз бізлер, көз айдын олсын, не гүзел сөзлер. Әлмаз гүзел тұт қалемінің гүзел тұт. Вер, бұрасы мен сай әрдіме тейін. Бұрсты, мен бұлдұрдым. Сен бұлдұрдым? Тоқтан, ол ресім бітірмей. Тикран бұлдұрдым. Олмаса тикранчық мен сай әрдіме тейін олы? Мен сана тикранчық ерім. Тоқа бұны мен епадам. Фесіне сен епадам. Мен антерінің мүлкін епайым тез, қызым. Антер жығының тез епайым, ави? Яшы, қызым? Яшы. Мен сен сен антер жығының тұл бер осын, ави. Бақ, бөлі мен ұрдыңыз епайым, қызым. Мен сен тұл бер осын, әлмаз жығын антер жығын. Чүнке әлмаз жығын, арманчықлардан ресімлер епма, әлі қызым? Біз арманчықлар пек севеміз, әлі қызым? Біз олары сақылаймыз, олар келселер, біз олары ертмаймыз. Біз олары сақылаймыз, сон бойлы қалемлер чықарамыз, ве қалемлер мен ресімлер епамыз, әлі қызым? Чүнке арманчықта пек чок файдалы шын. Бақ, тек арманчықтан дан, абында бақ, қызым. Бұнда доғыру мен яптым, қызым, бұрасын бақ. Насы түсте бұрасы олмай керек, қызым? Мави, бұантер жүгі түшінке доғыру мен епам, қызым ба? Қыз жүгі мен. Ана, көрдім? Мұна шын дүрбер олды өлмаз жүгін антер жүгі? Шынне біз баққа жүп, мұнын бақымыз. Насын өлмаз жүгін антеріні мави сізбеген біз? Шынне бұрасында мави епма керек. Бұда антерін девамы, қызым ба? Арманчықтар, чықма, чықма, абыралардан чықма, қызым. Йоқ, не үшін бетті. Мұна, бөлі, бұры, бірді қаназа. Бұндан чықмая олмай, өлі, қызым? Башқа мави, мұна, мұна, қызым, мен сұны ярдым еттім. Сен фесіні нас түсте епі жан, шын сөлі бөл маз жығын. Қайсы түсте епі жан, фес жығына? Қызым? Сары. Сары, ал олмаса сары, яп сары. Тоқтаңыз, бізе Әлмаз жығын, сен тез жығына, қызым, яп, мен істейім, оның антер жығына япы бітірме. Бұл, қызым, сен сары яп. Салама, шатай салама. Қызым, я не бұл қыз жығына, қоқыла жығына фесі ұлы жақ. Мен сенің еріне олсам, бұл ташчықларына епар едім сары. Ама фес жығына мави. Сары. Мен сары епар едім ташчықларына, фес жығына есе мави. А бұнда сары епар едім ұлы. Сынде епан бұл.
Сачны се, без я пойдем с хаверинги сачны. Я же, кызым, хаверинги сачны без я устанем. Я уже не пойдем. Сен я пойдем, бед, ким да не пойдем. Келем. Мені вресіне керек мави тұз, қырмызы тұз, сары тұз, ешіл. Қаным баққа, назғы маш. А бұ қырмызылар пекте қырмызы олмай ле, қызым? Не. Назыда бұ бесі тайғақ ерінде апамыз, оның үшін олмай ле, қызым. Демеке бұ тайғақ ерлер үшін фломастер керек. Яшы, қызым, сен пек дүрдері. Маш, қызым, дене дүрдері. Без тимис япма, ама без фломастер я, без халими не помню, сюда кузом. Ама гени пек дульбер маш. Хана хатиде гостер кузом. Хатиде хана мы так шанчика нас отвезти. Мави. Дульбер. Дульбер. Дракон ачтерха. Хармузы. Я буки марсланчик, оля кузом у нас все ладжах без я кузом. Портакалы хара. Идем. Портакал, а вы че захвану хараму гуни пладу рудита там. Чанчих? Мести мор. Мену ну я пара мор. Кимы? Сын чанчих. Мор? Хоть чин с чанчиха, галиба. Пеку шуду, мор тстюла джах. Куленьги ол. Куленьги асу беку мар с чанчих. Яхши бу хоть чин с чанчих, сей осу мор тстюла. Не пай. Ильмазчикын кухлачыка не пай. Хана бахаях ильмазчикын кухлачыка. Ильмазчикын кухлачыка не пай. Ебаш. Кызым, ага, бусары. Сачлан хаверинге ама я пай, кызым, кызчыкын. Ильмазчикын сачлан хаверинге я пай. Кызым, мен абын фесчикын олы я пай, кызым. У нас им туз. У нас и олы. Хармазы, ну тика раньше хармазы, я пойду. Ну тика кулькулюдава. Кулькулюдан, где кулькулюс. Хазам, сину на сачны япма сары, хаверинги яп сачны. Чунки фесы сары, сачи сары, корун месун сачи улган. Сину хаверинги япма на сачи, абрадан сачи башла на бах хазмана. Бах хаверинги нас дульбиру. Хаверинги сачлы хазачха дульбиру, или? Яша керек минус не яп хаверинги унаха патыр, чунки хаверинги хоют усма хазам. Хаверинге хойу тусу, ну шыни хапата жағы олай қызмын? Мені сильмачығы ярдымы тейм, а бұ қоқылачығын фесчығын еп байым олай қызмын? Ама осы пұшағы. Не қызым? Не. Сары осы. Сары осын кем? Фесі осы сары. Я олмаса бұ ташчықланы қайыз тусте еп ба? Белке мави еп ба? Чүнке әндері мави. Наз білесін? Қызым, сен мави бер, мен... Ярметим сын. А мен сачны япайым? Хаверинге. Эльмаз, яп, қызым, яп. Яп абуташ чықлары мави, яп абету малачықлары. Яп мави. Мен ісі абу сачны япайым, хаверинге? Дан тез ұлсын, сен болдырдың тек аранжақ. Япайым, қызым, сачны? Япайым, сачны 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 Ильмазжик пек дульбер есім яп бөлі, қызым? Ана? Бізде өлі олмасы да. Ильмазжикым, ғана дивамет, қызым? А сен не оның мави епайсын қашыларына? Ғана сен кемде көрдің мави қаш? Ильмаз ғаным? Қара қашыны яп бөлі, қызым? Адамларын қашыларына сұмылы мави? Көрмедім мен мави дағын кемсіз. Мен де көрмедім. Яш сен қарайнен бойыла, о мави қапатыр, қызым. Қара қойу тұсу мави қапатыр керек меселіме біш. Мен Ильмазчыға ярметтім, оның сачыны хаверинге еп. О, хаверинге де мүлкін еп маға қаш доғыру. Хана баха, тоқтаныз. Баха, Ильмаз, хана сен қашын нас түсте, хана көстерме. Мана бах. Ильмазың ғалиба хаверинге и мави көзі. Ана, олмасы бұ Ильмазчығында мави көзіне епай қызым? Шын бақары тоқты, Ильмазчықта бітірек. Ильмаз... Ильмазчығын көзі мави, біз қоқыламыз, Ильмаза бұнда ресімде де епачамыз мави, өлі қызым? Одыр қызым, нәсі өлі епасын қызым, тоқты? Өлі епай, оны қашының дүлбер епай қызым, дұр. Мұна қаверенге епті. Айын, енді мави еп, көзіні мави еп қоқылам. Мави еп. Ильмазы нәсінің көзі мави. Олмаса.
Маня. Мене, Эльмазжигында. Яваш-яваш, козын пек балбан япайсын. Йо, ну игдур бер яп, Эльмазжиг. Экенчисіне яп, экенчисіне. Экенчисіне. Эльмазжиг, өзер қызжиг. Эльмазжиг, тигаран яр, Эльмазжиг. Менім адым Эльмазжиг, мен біразжиг. Насилин черный да ярамазчик, арманчик на пек севел, он у кими сие верм, а у зусули чек черный, а хлндай сие ну шир, хазан. Не мы это ярамазчик, метика ярамазчик, арманчик на пек севел, он у тише леземеди. Он у кими сие верм, не мы ле хазан более, арманчик ну кими сие верми. И на нас засучит, соли на нас. Меным адом. Эмастил. Меным адом. Короче, разлы. Векселем арбачоклы. Леве алау, бахам. Охуп, охуп, хуана. Нашел на зон. Не ед арзу, ют кукунде. Хаталардан юксек учмах, батанымны сураты эле. Яны сирелилер ачмах, джусюр ола. Эр бір инсан, эгер олса сабыр телек. Савдыль телек. Савдыль телек. Тынч. Тынч. Олсын де аналардан. Бір үчі-жу олмақ керек. Өші үрді біспек севем сөйлек, қызым, Аметхан Султан ақыны. Аметхан түш-түш-түш. Не, қызым? Аметхан түш-түш-түш. Арман, арман, арман жер. Эльмаджи ханым бісін адам бүші? Қызым, енасына еді ойын ақылназына? Арманчық үшін ойын, Эльмазчық сын ақылына? Кемес әгістерем, тоқтар? Яқшы бүші олмаз. Яқшы, яп көзіне енді, Мави, етер сілме. Мави, яп көзіне. Эльмазчық, Эльмазчық. Ақылына бір ойын бар, Арманчық ақылына. Қаны көзірек балачықлар бақ, тұт әліна. Тут Эльна, Эльна тут. Эльна камера, минулма. Хана Эльна вермана. Бли тут. Хоя бунда, балачихлар корсын Эльна. Арманджих, арманджих. Тохтаныз хатиже, иштілме. Арманджих, арманджих. Дағдан чықты тавшанджих. Бу тутту, бу темізледі, бу пішірді, бу ашады. Ен күчугу деді, ана, я хана мана. Анасы оны деді, бар қазан дебіні құр. Барайым, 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 қазан дебіні құрайым, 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 әлі? Әлі ойын бар, арманчық, әлі ғызым? Бұл сайын ағы қалып. Күчік балайчықлар арманчық еп балып, әлі ғызым? Құшан олар күлелер. Құшан болдырдың, қаны көсер есімі. Яқшы істейсін, етер бүгін, ғызым. Насын сіз Эльмазжигның ресімінің бегендіңіз, балачықлар? Ек! Хана, тот Эльмазжиг көрмей, балачықлар, сен ресімінің. Мұн Эльмазжиг не епті? Амен дам япмасын. Хатиже не епті, хана баха, хатиже? Хатиже мұнын наратны бойлы. Дан япмады, епа адамы, епа адамы. Мен, тиекарымын, ол. Назлы хана, көсер. Назлы, хана? Мен дам бұшы япмады. Мені баяу яқы, Маш, Маш, Маш. Мен беген бұл, пек дүрдер. Мен әрсіншіға, балачықы. Все бұл балачықлар, бөлі арманчықлардар есіме қалар, ләк? Менім. Сіз да арманчыға яздыңыз, балачықлар? Арманчықты пек, Мирақлы? Чоқ шейлер бар, Мирақлы, ләк, қызым? Чықан азы. Адам біз ресім епамыз, верманчыға юлаймыз, өлі қызым? Арманчыға ресім жығым азыр. Ресім жығым да антикаран бе азыр, өлі қызым? Әй, адам бен жоқ. Әменің ақы. Бақыңыз, балачықлар назлы.
Мана бу ресимы были япты. Кетурбе машалкасын бирим. Я менен. Бу Хатиженин ресимы лагыз болчугай мана. Были дан бир. А бу шуну керек яп. И бетте сен аны япарсыз. О бурсгун аны япар. Хана Элмаз же көстер сен өзүн келесин. Хана көстер баксын балачыкларыбыз. Яш Элмаз көстер неже болмаса. Были болчугай. Нас дюльбир удуль мазжигом лисом. Такая чеканчики уду. Сахня ханс. Сахня ханс, балачка. Легчёх лайки. Сиздар манчика язл. Йо, сену очень бисуну битэры, кызым. Сиздар манчика язл, нас вех. Бойлери, сендер япы, нас улет, кызым.